Sè molja, salèrana Ma' Mang Asmara, kabidhân ka'dinto toro'anna sè sèyang. Biyasaèpon kaduwâ, katello sareng sè dhâri Tondhuk. Binè', lakè' duwâ', sarèna sèttongnga tadâ'. Iyâ torè, Ma' Mang Asmara toro'anna bhisan. Nyo'on èdhi, kan? Iyâ torè. Mula fandhil napa polè maulidan. Palestarè tuan rumah ghâllu, ghi, lestarèna tuan rumah, iyâ, torè. Sa'akiya niyat dhâddhi ètèmanga'è panggung rokon karyana rokon karya. Niyatta ma' empon teka, empon teka. Anèko bapa'na Tika Maulida bân mamana, bân mamana. Pajhât nèko sè èantosna, niyatta pon teka, oh. Ngarotthokna monyèna mercon Maulida. Jhât ghânèka sè èkaterrona. Ana' duwâ' pon dhâddhi sèttong. Ana' sè duwâ' terpadâ èstona. La-bhâlâna aserro bhunga. So'ot ongghu dhika pangaro ongghuna. Ènangka rokon karya. Terrajâ'âna dhika rajhekkèna. Ana' bulâ Muhammad Fadil. Napè polè ana' Maulida? Pon tekka dhika akabina. Andi' niyat rèng seppona sanonto pon tekka Fadil. Ka' Rasid, ayana Fadil. Èkoca' bos modâ sè ta' ro-nèro, bilâ Aini mamana Fadil. Sapèsan wa' bân ayana Inul mamana Inul. Sanonto sapèsan karè bhungana. Bhungana. Èsaksè'è bân Pa' Kalèbun Haji Suri. Tantona wa' Kalèbun Haji Napè polè, Pa' Kalèbun motawarra'na noro' nyaksè'è pangantanna dhika. Sè èkajhânjhina mon padâ tekka. 10 karè bhungana ana' Fadil. Sè molja Pa' Kalèbun Motawa. Anèko Pa' Kalèbun nyamlo. Ka' Rasid kellar akarajâ. Ana' kamantan ma' ponè tèmang, tèmang. Ana' kaulâ sè kajhunjhung. Niyatta ma' ampon teppa'. Dhika ontong pangaro'angku, ana' ambulan. Niyatta ampon teppa'. Ana' Fadil. Ka pottrana papadâ iman kasih. Ka' Rasid kellar akarjâ. Madâteng rokon karyan ya. Sè molja Bapak Haji Wawan. Pottrana sè ampon teka. Akamantan acara cacara kina'ki. Èsutèng bân Semar Mèsa. Ana' Ka' Rasid tantona Anèko iyâ Naila. Anèko bân mamana Ila. Èsosol bân Mama Rika. Papana Rika. Anèko ma' ampon ongghâ. Ayana Ila, Mama Ila, Papa Rika, Mama Rika. Ayana Asam, Mamana Asam. Anèko ta' endâ' toron. Pèssè anyar molaè dhâri sèsèya. Fadil Rangsangan. Nèko Bapa' Adam ampon ngèrèm ghi-naghi. Bapa' Irma bân Mama Irma, anèko mabâli ompangan, mabâli ompangan. Para juga Pak Kalebun Putawa Samaraja, sakala Bala Mansur nèka pon angka. Napè polè la-bala nana'. Andi' niyat maapa tèpo. Nèko Ka' Muhammad jhughân pon angka. Sakalangko paparengnga Ka' Muhammad. Apel Mansuri nèko pon ongghâ, abri' pèssè. Ta' katèngghâlan, ma' kalèbun motawa, motawa. Sè molja Pa' Bala Mansuri. Bulâ. Pa' Bala Mansuri ghânèka, ma' apa ka Mardianto. Asal cè' Pa' Bala Mansuri. Ana' bulâ Fadil ghânteng Maulida ghi-naghi. Ontong ongghu pèngaro ongghuna, tekka ajhât napè sè èpènta dhika Fadil. Mènta'a nèng Ida Kendil ludruk ka pas rukun karya. Mènta'a son GB Audio Abadi, jhughân wa' sè saongghâlèng. Syutingnga ma' Semar Misem. Wa asrima mamana Gusti. Iko ca'na bu kalèbun nong-ghunong bulâ. Anèka ayana Indawati, lè', ayana Ma' Indawati. Ana' bulâ, ana' bulâ, rèksa ghântheng, Ana' bulâ. Èpajhâu sakonè' ta' èkaèdhing, Na'. Dhu, ana' bulâ rèngsa ghântheng. Fadil ma' lothè'-lothè' ghâllu dhika tanangnga. Anèko sè saongghâlèng. Wa' Rasid bân Aini mèsem malolo, marghâ karjhâna pon tekka. Bapa'na bân mamana mèsem malolo. Nèka Ka' Sarep, pon marè madhâteng bulâ. Bulâ. Sakalangkong bulâ, sakalangkong Ka' Sarep. Bulâ sakalangkong wa' ayana Aulia. Anèka bapa'na Sipa bân mamana Sipa. Anèka ma' ampon. Ka' Suwardi, ayana Effendi bân mamana Effendi. Karowa 2024, 18, 19. Madhâteng arokon karèya, tanto satarètan bân ayana Fadil. Mamana Sipa, bân ayana Sipa, ana' rato. Bilâ Hasan, ayana Musleh. Ayana Dipa, bân mamana Dipa, arowa Nini mamana Musleh, akarjhâ 2024, lèkor. Sè ayana Aulia, dina kala' pèseppèyan bân mamana Aulia. Wa' bilâ Ji Lutfi calon karjhâ sè madhâtengnga arowa rukun karya 2023. Aya Musleh. Pon marè nonjhâng kendhil. Apolonga, apolonga rukun. Nèko Nini mamana Muslim. Anèko dhungan Ka' Hajar, dhungan Ka' Hajar. Bilâ Pak Miswa, Bu Miswa, koca' sè seppo. bân Kak Darso. Mama Naika, ghânèka apè'-apè', wa' ka'atana, Lè', ta' endâ' toron. Wa' Mat Saleh bân Susmiati sè sèyang marè èghulung. Mamana Uung, ayana Uung marè akarjâ. Ma' Sawiya nèka ampon ana' ola. Wa' Mursidi ayana Pira, rowa Aang mamana Pira. Sè èkoca' Putri Raja Sawer, Raja Sawer. Ka' Mat Saleh nèka mabâli ompamana, anèka marè Sadhâjâ ampon ongghâ. Ampon ongghâ. Mas Iwan anèka sè calon karjo. Pak Lè' ghi' bâdâ è Jakarta. Ta' Palembang Ka' Rasid. Mas Iwan calon karjo. Pak Lè'. Bâddhiyâna nèko nyonya sè dâri Rosong, Sus. Arwah Ka' Saleh mabâli tèngka Susmiati. Wa' Arianto ayana Ida, Mama Ida calon karjâna rukun karya. Nèko bâdâ ayana Aulia, Mama Aulia. Nèko jhughân calon karjo madâ' karukan. Wa' Junaidi, bos Jakarta nèko Mas Iwan. Anèko nompangè tèngka Mas Iwan. Edi Manono, sè dâri Jhâbâ Ka' Rasid. Kendel terro Nono, along-polonga sayang. Dwi Pusaka mè' dhika karjâna, dhika karjâna. Fadil Maulida. Madâtengngè rukun karya. Jhughân rukun karya. Ayana Inul, mamana Inul. Nèko Randi la bânnè jhâjhâ bulâ. Padâ ayana Sipa, mamana Sipa. Kendel ta' kèra loppa marghâna laèn. Pèssèna sè nyar-anyar. Lan-jhâlânna nèko lopot malolo. Ma' bulâ nèko bâdâ è pèngghir ko. Terros, Andini ghâllu. Mamana Sipa man ayana Sipa. Dan kemudian ke belakangan, ke belakangan. Ghânèka ongghâ polè Ida. Gini, kamu nggak usah takut, Kak. Ghânèka ma' ongghâ polè Andini. Ayana Dipa, mamana Dipa. Anèka ongghâ polè. Anèka ta' endâ' toron pas èkèrèm bulâ pèssè anyar. Mamana Dipa. Ghânèka Pa' Kalèbun sowara, Lè'. Napè polè Bapa' Eko, Bapa' Eko. Nèko Cong Haris la bânnè. Ayana Eko, mamana Eko. Ma' kalèbunna sowara nèka pon ongghâ. Ghânèka sè nyeppowè karajâna Ka' Rasi. Songgaling bergoyang GB Audio Abadi. Kong lengkuèpon ma' kalèbun. Ka' Rasid, asrembungan ma' kalèbunna sowara. Akhèrra madâ asrima, mamana Gusti Bu kalèbun nong-ghunong. Ajahona bâdâ ka ajina mawi. Kaulâ ma' kalèbun sowara. Bapa' sè dâri Jhâbâ. Anèko sè nyeppowè kaluwarga dâri sèyang sampè' sanonto. Sè pa' kalèbun sowara bân bu kalèbun. Pèssè saèbu, Pa' kalèbun sowara. Saonggaling. Anèko mamana Gusti Bulâ. Pak Haji Nawawi nèko abri pèssè. Ajahona ka Haji Nawawi. Pèssèna pon ètarèma. Pon ètarèma. Sekarang bisa. Anèko lè' sè dâri Talon. Ka Haji Nawawi bân ajahona, ona. Anèko ayam mamana Nasem, lè'. Pèssè èbuwân anyar nèko èsolor. Wa' bu' ajahona bân mamana Gusti sè èkoca' ba'as rèma bu' kalèbun. Nong-ghunong. Anèko ta' andâ' toron. Anèko kaka' bulâ pon marè akarjâ nangghâ rukun karya Ka' Haji Nawawi. Anèko ayana Dipa bân mamana Dipa. Nèko ongghâ li-bâliyân, anèko ta' ambu-ambu. Pak Haji Nawawi, Pak pon marè ngirim. Tapè polè sè molja Pak kalèbun sowara. Anèko bos KB Audio Abadi. Pak Haji Nawawi. Ghânèka sè andi' sound GB Audio Abadi. Mamana Dipa ayana Pak Haji Bahri. Dipa. Jhughân monongghâ. Mon karowa ayana Azam, mamana Azam. È dimma bângsana? Bos KB Audio Abadi, Pak Haji Nawawi. Aya Nur Afifah, Mama Nur Afifah, sè Bilâ GB Audio Abadi bân Rukun Karya èdhukung bân Saonggaling. Jokina ca'na dâri Malang ghânèka, Lè'. Ma' dâri Malang Saonggaling. Bâddhiyânna dhika nompo ka podhâi podhâ. Bersama Ayah Fadil, Mama Fadil, Maulida, Putri Ayu Mas Lawan. Apangantan, napè polè Wa Maulida, èkajhânjhi dhâddhi pèkkèran, malem sanonto buru tekka, Ka' Rasidu buru tekka. Nèko bâdâ Kaka' Suwardi, napè polè Sa'waliya, èkoca' Mamana Rendi, Wa' Suwardi ayana Rendi. Anèko ma' calon karja. Ka' Rasid Ba'aini, bos muda sè ta' Aya Uung, Mama Uung, saporana. Mamana Uung marè akarja, kèng bulâ ta' nèmang Uung. Nyo'on ma'ap tor sapora, Mbak. Bulâ ma' tor sapora. Ana' Uung rèng sè ghântheng. Wa' bâdâ ayana Rian, Mama Rian, Erlianto, wa' ayana si, rowa bâdâ Dungana Noman, rowa bâdâ Mamana Chandra, wa' Matari, wa' Mamana Ada. Anèko alè' Nur Hasan, sè èkoca' ayana Roy. Tapè polè Ka' Sarip. Bilâ Ka' Sarip pon marè madhâteng bulâ. Bilâ Ka' Sarip bân Mbak Insana. Nèko bâdâ Mamana Aulia. Anèko calon karja, calon karja du Ibu Sakomi. Madhâtengnga rukun karya, madhâtengnga rukun karya. Ana' Madin ma' pon ètèma. Anèko ajar-jajar, nèko Junaidi aya Aulia. Junaidi aya Aulia. Nèko bâdâ Cina Wawi, anèko ongghâ polè. Karè èman pon èkabuli, Mamana Novi ayana Novi. Anèko padâ kono. Nur Hasan Aya Roy bân Mama Roy. Sè dâri Talon ma' ongghâ polè, Cina Wawi ayana Naufal, bân anèko Umi Naufal. Nèko Aas pottrana Ja'rawi, anèko kalambhi mèra. Wa' bâdâ Dungan Haja Ona, rowa bâdâ Silawati, Mamana Laili ayana Laili, rowa bâdâ Mamana Dafa, napè polè ayana Dafa. Mon ghânèka Junaidi èkoca' aya. Anèko ayana Agina. Anèko ma' ampon ongghâ. Mbak Sulaeha ma' ampon ongghâ. Ambali wa' marè ngèrèm sakalangkong. Rasid bergoyang bersama Ning Aini. Èkajhânjhi jhâ' nyarè laèn, Fadil. Montek ka pangaterrona. Sanonto padâ long-polong, sanonto padâ long-polong. Adiko ayana aulia, tapè polè mamana aulia. Sanonto polong bân Ji Lutfi, adiko padâ calon karja. Niko padâ calon karja. Niko padâ Pak Haji Nawawi, tapè polè wa' hajahonna. Sanonto padâ ajhânjhi, èkanèyat molaè bilâna. Niko tarètan Rendi ampon ongghâ. Aniko ayana aulia, sanonto polong bân kaulâ. Èkajhânjhi pona padâ tekka. Sennengnga ma' sè sabâlâ. Sennengnga ma' sè sabâlâ. Bola. Enjâ', lanjut. Sit. Lanjut, Kak. Tambâi, Sit. Lè'-kolè'na, Sit. Hah? Lanjut. Bâbâ, ghi bâbâ, lè'-kolè'na lu. Lè'-kolè'na bâri' bâ'na. Bâ, kaso ghi, ya, pak kolè' ghellâ' bâ'na. Gendhâng, Abu. Mbâ. Ya, ayana Maulida. Wa' bâdâ ayana Inol. Aniko bhisan binè. Ajhânjhi padâ mangèto. Pottrana pon èkaandi'. Pottrana pon èkaandi'. Mon anèka dhungan Ka' Sunalwan, sè andi' Pantai Kuta Bali. Anèka polong bân bulâ, orèngnga ma' cè' pasnana. Pèssèna nèka èsoro. È dimma mamana Inol? Ma' tadâ' dhungan ka adâ', èkajhânjhi padâ apolong, Jhâ' sèngko' yang Molaèn ghellâ' ngènjhâm malolo. Sè ngènjhâm ra sapa, ta' tanya'aghi ka Rasid. Pèssèna èkabelli apa? Palang ta' tao malo, nah. Bârâmma, nah. Ghântheng jhâ' Rasid. Pas kèya la ghântheng, mon ghi' ollèna ngènjhâm. Sè ngènjhâm ra sapa, Ida? Bâ'na. Ada tukar pasang. Enjâ', sè Rasid jârèya ghellâ' èpabâli, nèna bâ'na ngènjhâm ka Rasid kèya. Ajâ ra bârâmma, Sid. Sè la engko' sè kala pagghun, Sid. Sè la iyâ. Ambu jhât, jhât bâ'na terkenal. Ambu, ambu, Sid, ambu, Sid. Iyâ, terkenal la ka Giliyang, mon laèn la Giliyang adâ'. Mas, kok terkenal mula ngènjhâm jâdân. Bârâmma terros? Tambâi lè'-kolè'na. Sampè' apa sè mamana Andre, aya Andre ta' endâ' toron. Sèyang malem èpèkkèrè, anèka pon èkapolong. Aya Maulida, Mama Maulida. Mamana Selfie, ayana Selfie. Samsudin, sè ta' kapra. Sè ta' kapra. Mon anèka tarètan Samsudin, sè ajhâjhulu, sè ta' kapra. Anèka pon bâdâ dinto, anèka pon bâdâ dinto. Ghâruwa bâdâ tarètan Hakim, calon karjâ nèko malem Juma'at, arè Kemmis malem Juma'at, saporana rèng. Ka' Rasid kellar akarjâ, ajhâr-jhâjhâr sè sabisan. Niyaddhâ ma' empon tèmbhâ, jhânjhi lambâ' sè èkaposan, jhânjhi lambâ' sè èkaposan. Kèrèm salam dâ' tarètan Open. Ka' Wardianto ta' bisa dâteng, arè Rebbhu nèko molèya. Ka' Wardianto ta' bisa dâteng, dâ' tarètan Open saporana. Ka' Rasid pon ajhâr-jhâjhâr, ajhâr-jhâjhâr bân Maulidiyah. Mamang Asmara. Anèko ana' Fadin, ajhâr-jhâjhâr bân Maulida. Eppa' emma' ta' andi' otang, andi' niyat maè ampon tokang, andi' niyat pon padâ tokang ka Endriyono. Sanonto padâ apolong, ka Endriyono nèko pon bâdâ. Tapè polè nèko lèbâlâna, anèko pon padâ ngèrèng. Nèko alèmma empon ongghâ, Kosradi'a, Yana Selfie, mèla Nur mamana Selfie, Samsudin sè ta' kapra, anèko pèssèna èsolo. Bilâ Ka' Suahmar nèko Apa Ajun, sè andi' nèko Denpasar, Bali. Anèko pon padâ bâdâ, anèko pon padâ bâdâ, malem sanonto èpasennengnga. Ayana Erli Polong bân Abulâ, anèko ma' buru nyongop, molaè ghellâ' èrè-sarè, èkaposang bân Mbak Aini, èkaposang bân Mbak Aini. Anonto padâ lo-polong sè kaduwâ. Nèko Ka' Samsudin sè ta' kapra, penanggung jawab sè bhisan binè. Lar nangghâ' rukun karya, wa' bâdâ ghi' abâ. dâ' Kak Suwardi, Ayana. Ya, permintaan dari Kak Rasid. Apa? Sè anggo ra soro monyè. Ta' osa, ta' osa. Ri, ya, jana Kak Rasid. Kalangkong dâ' Kak Suwardi, Ayana Rendi jhughân kalabân Sah Wania. Mama Rendi, èyatorana kaadâ'. Cè' Sugi sè rumarèna. Apa, ya? Mas Rudi. Mbak Sah Wania. Matè mancing. Bantos dulu. Hah? Stop. Oh. Nggak usah kira posisi lah. Tarètanna Kak Rasid. Ayana Rendi. Kaangghuy aparèng tandhâ pangèsto obâng 20 juta. Dimma pèssèna sè 20 juta? Bânnya' jârèya ngoca' dhibi'. 10 èbâng. Panebbhus 10%, 100.000. Sè la iyâ, ko. 100%. Lha, kemma sè 10? Nyapo', pagghun. Sè 10 dimma? Yo, Pak. Siapa Nabila Satya ngoca' ayah, jâ'? Mon 100 noro' ayah. Siapa Nabila Satya ngoca' ayah? 10 sè lakè'. Ollè 100 ongghu sè cacet, rè. Neng-neng, mè' arèya bherri'i binè nangko' bherri'i. Ngèrèng, Kak Mas. Mèghâ 10% Mama Rendi. Kaulâ bherri'i 100, Kak Mas. Bagus, 10%. Nah, engko' èbherri' 50 ya, Kak Ras. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Bân karèna pui, ta' èbherri' 100. Jhâ' 10 persenan. Ya, mara, Bu, bâgi ka bâ'na. Tuh, duwâ', tuh. Èbitong polè, tako' kalèndhi ka engko'. Arè staples kabbhi kan, Mbak? Mandhâr koranga 100 ma' katempowan. Ta' kèra jhâ' sang-kasang pagghun rempen. Ta' langkong dâ' Aini ghâllu. Mbak Aini, Mbak Aini. Siapa ghi' 10 persenna? Sia. Iyâ, cara jârèya, Bu. Ghellâ' èghighiri engko' tapè. Aya ghântheng. Bâ'na enjâ', ya, kan ghâllu. 10% ko. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', 10 juta. Bâ'na apa, cocco, Cong? Ya, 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 mara. Mbak Aini, sè raddhin, sè manès dâri Mamana Rendi sè èkoca'è arèya Sah Wania. 10 juta kalabân pangessa 10%. 10% sarat, mara ghâllu. Jhâ' arèya ta' rè-rèyan, Pa'na Rendi. Sè bâ'na aèrè-aèrè ghi'ân. Mara, ayo. Iyâ, ayo. Ya, 10. Ya, 10%, ya. Mon ta' cara rèya, ojhân dhi' ngala' dhi' Rasid, ya. Idhâ noro' ajâna. Ngèrèng ka embu'. Noro' aidhâ. Ngèrèng ka embu'. Sèttong bhâi, embu'. Iyâ. Ayo. Ya, bagus. Ya, ada 200. Nyorot du'na maju tiga langkah, mundur tiga langkah. Siang gora. Sè Kak Suwardi kan dulu. Kak Rasid, arèya sè Kak Suwardi, jhâ' orèng maghina ghellâ' èpaèn-laèn, ta' èpanyèttong. Jhâ' sè èpanyèttong rèngkes ta' dua kali jalan. Rèng maghina èpaèn-laèn, iyâ tarèma èn-laèn, Kak. Satèya giliranna bâ'na. Iyâ, lu, Kak. Arèya 2%, Sid. Bânnè 10. Ah, ya, Kak, 10 juta. Tenang aja, Bang Karet. Boten cacat. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Tako' korang. Iyâ, Pak. Ya, Kak. Ya, Kak. Ollè saksè, ya? 2%, 2%. Assalamualaikum. Noro', ya? Hah? Noro', ah? Noro', ayo, Sid. Sid. Oh, sè la iyâ, ko. Ayo. Bâ'na yunggu, ya. Bâ'na ollè 400. Ya, na', kaduwâ ibân ko', ya, sè kemma. Ollè tello'an ko' lagi. Ya, nèngko'. Ya, ya. Ya, ta' osa mènta ka Rasid, mènta ka engko'. Si Anggora èpanyanyiya matèya. Toh? Apal binè'an manjheng ca'na kèya. Suwardi Bapak Rendi. Polè, ya? Sè dâri Galis Bârâ'. Enjâ'. Polè? Iyâ. Nah. Ya. Ah, ya. Pas siap, teggu', teggu' 10-10 rèya, jârèya tolèsanna. Enjâ' ta' mènta saksè, jâ'. Kèng labâ'na karjona dâri bhisanna ghellâ' satengnga M. Dâri Kak Suwardi tarètanna satengnga M kènè'. Maksodda bânnè satengnga M rajâ. Sè dâri bhisanna, sè dâri tarètanna Kak Rasid Suwardi, buru la 20. Sè dâri Pa' Naulia, 20 polè. Ta' kèra ta' nemmoè panyabâ'â, ta' kèra mon ta' nemmoè panyabâ'â, sang-kasang pong-pongpol la. Arèya dhiyâ. Bo. Hah? Bângal ghun pèra' ngala'a engko', ya. Ya, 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 ya. Matè manjheng sebentar aja buat Neng Anggorawati. Mayu, gak ada bisa. Si Anggora. Ta' langkong, ta' mabi, èsawèr ghi, pribadi dâri Rasid dhâggi'ân nyèttong. Kaangghuy menghibur ana' Fadil kalabân Maulida si cantik manis ganteng. Dina Idin. Gur-gur Dina Idin. Yo, engko' nyawèra ka pangantan, ya. Orèng sè ghântheng. Om. Ngarè'-ngarep senneng, lokasè dâteng. Aèng mata bâng-rembâng, ngabâs dhika anèng senneng. Takut bulâ mandheng, rassa matè è dâlem. Malo rassa atè, bulâ sala alakè. Ngarep mabhunga atè, tapè masakè atè. Malo rassa atè, bulâ sala alakè. Ngarep mabhunga atè, tapè masakè atè. Ajoget bârâmma lalu. Mara bâ'na. Ya, bân Fadil bâ'na. Bân Fadil, Fadil, Dil, Dil, Dil. Enga' tè, bân. Jhâ' terengko dâ' gini. Tembhângnga nèka lebbi bhâghus dhu-budhu buta. Ta' nganalèya dhika asandhing bân binèna, aèng mata bâng-rembâng, ngabâs dhika anèng senneng, ta' kowat bulâ mandheng. Rassa matè è dâlem, malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, ngarep mabhunga atè, tapè masakè atè, malo rassa atè, bulâ sala alakè, ngarep mabhunga atè, tapè masakè atè. Pasonan. La dinambun. Pasonan 20. Wah, bâgi karo duwâ', tello', empa', lèma', èttong, duwâ', tello', empa'. Tembhângnga nèka lebbi bhâghus dhu-budhu buta. Ta' nganalèya dhika asandhing bân laènna, aèng mata bâng-rembâng, ngabâs dhika anèng senneng, ta' kowat bulâ mandheng, rassa matè amanjheng. Malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, karep mabhunga atè, tapè masakè atè. Malo rassa atè, bulâ sala ngartè'è, karep mabhunga atè, tapè masakè atè. matè amanjheng. Mon matè amanjheng, ta' osa nyet-kenyeten. Bâ'na bilâng nga' rèya kok ta' kowat, yâ. Arowa ta' ghellem ngartè matè amanjheng, yâ, na. Ngartè. Iyâ, cara jârèya. Ma' bur-lebur ghâllu ka sè lanjhâng, bâ'na. Dissa', dissa', bâ'na. Dissa', dissa'. Nyaman nunggu sè lanjhâng. Dissa', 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 dissa'. Apolong bhender situ, na. Engko' ta' apolong bâ'na, jâ. Ampon bhâr ka'dinto. Acara tembangan pangantan. Ana' Fadil kalabân ana' Maulida. Malar moghâ bâdâ'â jhudhu pastè dâri dhunnya sampè' akhèrat. Pateppa' dhika songkem bhâktèna mongghu dâ' ka sè lakè' ana' Maulida maollè dhâddhi na'-kana' sè aghuna. Malar moghâ dhika engghâ' anèka nyelleppagiyâ mongghu dâ' orèng towa sè duwâ' arampa' naong bâringèn korong. Malar moghâ ana' Fadil kalabân ana' Maulida ceppeddhâ andi' toron. Malar moghâ èparèngana toron sè saleh tor sè soleha. Mèla dâri ka'dinto, karna kon-konan bhisan binè' sè dâri bârâ'ânna mokka' acara sè partama coma bulâ aparèng parèngeddhân mongghu dâ' ana' Fadil kalabân ana' Maulida. Sè moljâ salèrana Ka' Rasid kalabân Mbak Aini, jhughân ayah Maulida, mamah Maulida. Malar moghâ èjhâuwâghiyâ dâri bâlâ musibah. Malar moghâ èparèngana salamet dâri dhunnya sampè' akhèrat. Malar moghâ ta' manggiyâ arapan porapan, nangghâ' rukun karya. Malar moghâ kènga barokah dâri Ghustè Allah Sè Maha Agung. Pramèla dâri ka'dinto, dhân kaulâ ta' mabi lanjhâng pamator, èakhiri kalabân salam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semar Misem GB Audio Abadi bersama sound system Saung Galeng Rangot Abadi. Napè, Ton? Jangan pernah sesali.